alamthe mati lake PGR kachesong kali. Athepi akachesong mat lake Karbi Anglong along, Karbi atum ajakong kave, Karbi atum alongle phelang nangkave, Karbi atum angkangpi nangkesung nang ator ajoine si pini choche junje kachesong. Laso choche junje kachesong la bang sirkep le kachesong kali, la choche junje ke la lakh pho Karbi si choche junje kachesong. La lakh pho choche junje kachesong Karbi aning ipung si pini lakh pho Karbi si nelitum tovar nangpar pen pini hele muchu atum cholo, apran dam atum cholo, hem chekai chekai. Te lake pini bang sirkep atum le pini laso kachesong kali. Lake lakh pho Karbi atum, lasi lakh pho Karbi atum kachesong apotsi pini laso kachesong amen pen pini dak bang sirkep bang kep kedo non pini poho epak chodengdelang lapen chodeng ahelang. Lapen pini komane nangkero ta itum charjujelang, lapen nangro nangji pu itum pupelang. Pi apot ma pulo lake bang sirkep kali, lake lakh pho Karbi si kachesong. Hala asonthotsi non Karbi Anglong atok ano kedo non ke ajak list submit lo, ke ajak list labang ke nelitum aphansi arpu nangpi lo ta nelitum si tong-un-edetlo. Nelitum ahin pen longpan si lasi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum ahavar tin havar ingkoi ra throk a-Karbi atum do-an ta kososo ahavar si departmental land kedo ma, kososo ahavar si dada government land kedo ma, kososo ahavar si longle phelang encroachment lapuson kedo ma, hala abang ke a-list abang ke havar ingkoi ra throk a-Karbi athe laso akachesong mas lake Karbi si kachesong, Karbi atum chechini noi lapen Karbi arpu chepang thek noi, Karbi pu ahin pen le kopima klem hala pen klem noi pusi lake chipulo pusi anuttin arpu dolo. Lake nelitum bang sirkep non ta kachesong atum an ke la Karbi Anglong atok ano kedo atum an kachesong apin phutum saise lo pusi kecheng ningje bomlo. Hala asonthotsi long ko-ansi laso abang de government land, departmental land kedo ma, nasi encroachment, encroachers konasi kedo ma, hala abang ke alanglitum si details nangpi noi, nelitum do-an abang ke submit po the non nelitum ketong-ik thelo, submit longlelang nelitum. Same along along ke survey dam bomlo pusi birta longlo, klem bom same ni krepho pulote pini ke 13 days, 14 days angteng lo pulo tangte mentu pen kechengpo ke. Hala abangso mal. Lasi laso abang ke jasemet pet abang ke pini apran dam nanglo laso kachesong pen. Hele mi ucho nanglo. Me chekai atum chekailo. Monit atum kit kangchir kalang-it pen chesong nanglo pusi laso kachesong ke lake chesong pakejoi pu ke mentu ne ta damdelo lapen padam longle. Lapen jongsi kachesong pakejoi jongsi damjui pu lake Karbi atum si therak nangji, Karbi atum si kerem peme pu. Mo kevangjilang ove ke lake chesong hai lapen klem hai abang lapen arjap hai abang avelo. Apotsi non kevangjilang 17 arni, 17 mate niphai ingkoi aphrangsi state government pen puthot tripartite talks dopo, labang review lapen hadak ajak isi hini itum demand charter dolang, halaso demand note abang dothulang, halaso abang chuki damtang apor abang papleng un-edetlo pusi non puthot niphai ingkoi aphrangsi kachesong abang pedoponpo, othok kachingki kachethan abang ke state government lapen abang ke council lapen state government lapen nelitum. Penang atum pu atum dolo, council atum si dak a-role ke state government a-role ave ke chinilo nelitum ta, lake council atum si authority kedo, council atum si ajakong dochot pu nelitum chinilo. Tame ajak state a-subject dokok pusi ladak abang ke nelitum ahin pen dak kachingki lapen jasemet pen abang ke atomon soluk sodak dokoklo, state government atum directly itum nangchejok thotlo, nelitum pen bang thom chingki rapet nang, group thom chingki rapet nang pusi itum dak kachingki damlo. Lapen mesenlo pini state government pen kachingki long ke. Lasi state government pen chingkipo niphai ingkoi aphrang lapen niphai ingkoi ni abang ke puthot council pen kachingki pen padopon thupo. Kedamtang kachingvai kopima, kachekroi kopima, 17 mane 20 aphrang kachingki kachethan kachekroi kopima, lapen 20 arni kachingki kachethan kachekroi kopima, lapen laso angbong kopisi keklem kedam kapachunpon ma, halaso abang ke kopima katheklong, kadokave abang ke kecheng mane pulo, rat pensi kecheng, kijuta rat alongsi judampo. Rat alamrai pensi kachesong, rat alamrai pensi kedeng, rat alamrai pensi karjap sonthotsi kejut tang, rat alamrai dengdet aphisi kachesong tame ington ingtonponpo, sitame kachesong tame chengji chengponpo pusi rat ameipi abang ke la January cheklong abang sutopo, 20 pen 30 angbong, 26 pen 30 angbong si haladaksi itum rat ameipi abang patoponpo. Haladak abang ke sorkar pen kachingki, ning sama ingsamse, choklo ma chokche, kroipo ma kroikre, lapen nangjilang ma, lapen chesongjilang ma, mate ingtonpo ma, hala abang ke rat alamrai abang arju pemesi kachesong ingtonponpo. Pusi pini arni anta nelitum ning samse uda pupe, ning sam nelitum pupe. Rat pensi kecheng, rat pen chingki sarse tik ke lake nelitum ke. Laso abangsi, laso atengsi ponthorpo, lasi rat ameipi abang ke la 26 January pen 13 right mate la kejutsi January cheklong abangsi rat ameipi abang ke neli pedoponpo, lake Karbi Anglong arat atok atok atum ta chesik pen. Lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum isi abang kapachini atum abang ke laso kachesong ajoine pen apran dam nanglo, vi bu nanglo, hele mucho nanglo, hem rit me chekailo. Apotsi non ta ahokpet ke Karbi Anglong arat ke adon tin aru tin ahavar tin ta party song kali, laso ke Karbi si kethur. Apotsi Karbi si kethur non chesik mek-et si anuttin kedo saise, chesik mek-et. Jongsi council atum jongsi keklem kle ta nelitum ke kebarlo de nangkhang longle pusi bang non nangputhip. Mane itum ke bang lo charli student, mane itum ke higher secondary exam tokte pu atum ta do. HSLC exam de itum ke kachesong atum exam tokte deri kalite boycott pu atum ta do. La-an angdeng helo non nangli. Komane dhorom keklem atum ta, mane rong rup keklem atum ta, mane beha bibar keklem ta Karbi atum non ta anuttin ta pusi prung jam phur jam saise non. Athe ihut isi laso mede kethar kethe ko-ansi mede kethe ma, ko-ansi itum kapamep kesung halai kaduk ra theklonglo. Pini phurkimo lapuson nangle lake ningduklo pini CM ahem pini me kekai. Lapen kevangji lang angbong bang ta Karbi hem me kechekai seroi lapuson ma klem nangle. Tame la nangdeng ta pini nangle rong Karbi Anglong along. Apotsi ko-ansi amede kethe ma, ko-ansi amede kethe ma, ko-ansi kasiksak ma, ko-ansi kepho ma, ko-ansi kachetong ma, ko-ansi kachesong angsip ketan ma, halaso abangke Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong kachari atum ta chini pemelo pulote, la abangke rat aphan abang aning choteng rinoi. Nelitum kipu abangke rat aphan aning choteng rinoi. Laso kachesong ke ahemphu ave puelo. Laso kachesong ke keja atum ke Karbi Anglong arat helo keja atumlo. Karbi si kesung pulote Karbi arjappo, Karbi si chesonglo, Karbi si thurpo, Karbi si sarlangpo, Karbi si ese chepadopo. Halaso abang aphong aphong thanlemdetlo, non thanlemdetlo si. Non nelitum non pherangke thengno pen komat aphan kether kali. Komat aphan kethan ta ho, komat aphan lam kapakam kali. Lake ningve ni non ajo si kaningje. Non ajo si kaningje. Arnam arni nangparjunding nang Karbi Anglong arat ke adon tin ta kachesik mek-et saise non kedo. Chesik mek-et di atomon thepik thepik hangjangji. Hadak ke netum ta khang un-e. Lake non mane aphan media thengno dak kether pu ke lasi cherok tok tok dak si kadokave atum ke, kadokave atum ta kedo saise. Ako non la-an angdeng kachesong ta jongsi un-edet chunchedet pulo tangte lake un ta un-e long marke. Apotsi Karbi arat atum ke phu tangtang apot phu pemepo. Chesong tangtang apot chesong pemepo, halaso abang si anuttin ta aning cherot kut saise. Apotsi kachari atum aphan abang kapachini alam ke lahenlo.